Salut tout le monde, bienvenue sur ma chaîne. L'été tire à sa fin, alors c'est le temps de décorer pour l'automne. On a déménagé à la fin avril et j'ai eu beaucoup de difficultés à retrouver mes décos. Elles étaient très loin dans le placard, mais c'est bon, j'ai réussi à tout retrouver. Voici un aperçu de mes décos. Je les ai presque toutes achetées l'an dernier chez Dollarama. Cette année, j'ai été très raisonnable. J'ai juste acheté 2 nouvelles décos. Ces décorations de fenêtres-là, je les ai achetées il y a quelques semaines, puis je vais les coller dans la chambre de ma fille. Ensuite, ici, on a un petit bouquet de feuillage d'automne que je vais mettre dans un vase dans le salon. Et des citrouilles, en voulez-vous, en voilà. J'en ai quand même pas mal. Elles sont datent toutes de l'année dernière, sauf celle-ci que j'ai achetée au Dollarama. Elle est molle, je vais la mettre dans la chambre de Léa. Elle a coûté 1,50 $. Après, j'ai cette déco-là que je vais pairer avec les petites guirlandes que vous voyez là. Ça va être sur le meuble en dessous de la télé. Puis ça, c'est le petit panier là, dans lequel ma fille va récolter ses bonbons à l'Halloween. Ça, c'est un projet DIY là, que j'avais fait. J'avais pris un petit bouquet de fleurs, de fausses fleurs. Puis j'avais creusé l'intérieur de cette citrouille-là, puis j'avais mis les fleurs à l'intérieur. Mon petit signe de bienvenue qui tient encore bon parce que ça fait des années que je l'ai. Ça doit faire une dizaine d'années, certains. Mais bon, je l'aime encore. Ça, c'est un autre projet DIY que j'avais fait l'année dernière. C'est des livres. Tu fais juste enlever la couverture et puis t'écris un mot sur le côté. Moi, j'avais écrit « Welcome to our patch ». Un petit vase comme ça que je vais mettre comme déco dans notre armoire. Et moi, je suis Miss Chandelle. Alors, j'ai beaucoup de chandelles pour l'automne. Latte d'épices à la citrouille, Sweater Weather. Il y a Joy, celle-ci. C'est pas nécessairement une bougie d'automne, mais ça sent quand même très bon. Puis, c'était orangé. Ça, c'est la chandelle préférée de Flo. Ma préférée, c'est la prochaine. Marshmallow Fireside. Il en reste presque plus. Faut que je la ménage. Et celle-ci aussi qui sent vraiment, vraiment bon. Caramel Pumpkin Swirl. Ça sent le dessert. Alors, voilà pour les décos. Allons décorer! The day you fell in love again. Every time she would cry on my shoulder, I was here all alone trying to save her. You asked me to come back, and we're not quite alright. Every time she would cry on my shoulder, I was here all alone trying to save her. And now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago, but guess it didn't count. I'm here for you, you know, even if I'm not around. You can wake me up, I will try my best to make you feel alright. I know what you deserve, but no one showed you that. You deserve the world, and I know that love will someday come around. You feel sad, remember it's alright. You're surrounded by people that love you. Whatever you need will go through and forcing you to stay. No matter if I'm okay, we can cry together if you want to. Forever I'll be there to support you. And now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago, but guess you didn't count. And now you're telling me
that it was not enough. I told you that some months ago, but guess you did have. I'm here for you, you know, even if I'm not around. You can wake me up, I will try my best to make you feel alright. I know what you deserve, but no one showed you that. You deserve the world, and I know that love will someday come around. Down the years it's been a ride, and now I'm sorry I want more, let's not end tonight. And on as we go we seem to fight, but baby that's just the way we love. And only in the dark do we see our sunlight. Home is where we were, home is where we want to be. And yes, we don't have time to say goodbye, and this ain't the last time. Now this time before we go, raise your hands, raise a toast. Time is something special, just like love before it starts to snow. It's crazy how the years have gone, memories of the drug we're on. But darling, just remember that there's never a goodbye. Just forget, there's never a goodbye.